stay loose, I stay hype. I stay loose, I stay hype. I could do this all night, cause I do what I like. Yeah, I do what I like. Yeah, I do what I like. Sip it goose, sip is right. And I go with the flow. Yeah, I go with the flow. Yeah, I go with the flow. Cause I know I'm the show. In the zone, here I go. In the zone, here I go. In the zone, here I go. Yeah, they know I'm a pro. Hola cracks, en la descripción del video les voy a dejar la mejor página para que puedan conseguir diamantes y esta pertenece a Yanny Master. Aquí les muestra 4 diferentes formas para que puedan conseguir pases élites, oro, códigos nuevos y por supuesto diamantes. Así que vayan a visitarlo ahora mismo. Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video. Me da muchísimo gusto saludarlos nuevamente porque en esta ocasión les traigo un dúo con el buen MacDiel. Así es, efectivamente, tal como ustedes me lo pidieron, recibí muchísimos comentarios que les gustaría que yo hiciera un dúo con MacDiel, ya que ambos sabemos utilizar la escopeta de una manera buena, vaya. Entonces me pareció buena idea y pues le comenté, oye, ¿sabes qué? Suscriptores de mi canal y varios amigos me están solicitando un dúo contigo y pues dije, bueno, ¿por qué no? Y él aceptó, entonces aquí tienen el video. Intenté grabar varias partes, pero desgraciadamente no pude. Esta fue la única partida que pude grabar como que a medias toda completa. Hubo muchas partes donde en realidad no nos aparecía ni un solo jugador y eso sí fue algo que nos frustró un poco. Y al final les agregaré ciertas partes de recopilaciones que yo tengo guardadas por ahí. Que ojo, no les agregué tantas recopilaciones con escopeta, ya que les tengo una pequeña sorpresita para el próximo video, para que estén muy al pendientes. Recuerden suscribirse al canal, activar la campanita, ya que se vienen muchas sorpresas, muchos tutoriales que estoy seguro que les va a servir de algo para que puedan mejorar sus habilidades en Free Fire. Quiero suponer que la mayoría de ustedes ya conoce a MacDiel. Él tiene un estilo de juego que se me hace un poco similar al mío, ya que somos muy aventados. Cada que nos encontramos a gente, lo que queremos es ir a matar siempre. Nos pensamos un poco las jugadas estratégicamente, vaya, pero al final de cuentas los riesgos que tomamos durante las partidas que jugamos valieron la pena. Algo que sí notamos es que la mayoría de las partidas que jugamos estaban campeadas. Por más que saliéramos del mapa a buscar gente, no nos encontrábamos con muchos jugadores. Como les comentaba, no sé si es por el afán de querer subir al rango gran maestro, pero pues ustedes saben, como siempre lo he dicho, siempre aconsejo pues siempre salir a buscar gente, siempre salir a intentar buscar kills, ya que es lo que te va a mejorar la habilidad. Vaya, el que tengas 4000 puntos no quiere decir que seas el mejor jugador o que tengas una técnica muy buena. Lo que te define pues como jugador es tus reflejos, vaya, cómo puedes reaccionar a ciertas situaciones, y son consejos que siempre les he dado. Vaya, no importa que pierdan puntos, no importa que los maten, aprendan a perder el miedo, vaya, porque es la única manera en la que van a saber reaccionar y van a poder defenderse de uno o más jugadores al mismo tiempo. Inclusive nos tocaron partidas donde nada más quedaban 10 en la última zona y había jugadores pues que los mataban estando escondidos en garitas o en casas en tercer piso, vaya, y solamente llevaban una kill, 2 kills. Entonces es aquí cuando yo me refiero, eso no te va a servir. O sea, el estar el escondido en un cierto lugar pues no te va a funcionar. Entonces, como reitero, les decía, siempre salgan a buscar kills, no importa que los maten, que bajen puntos, porque es la única manera en que van a poder pulir la táctica, vaya, y van a poder mejorar aún más. Hoy en día es más común ver jugadores en clasificatoria con MP40 como una arma de corta distancia, y pues también me incluyo porque también la utilizo. No los critico, simplemente pues es un arma más fácil de utilizar a comparación de las escopetas. Vaya, quiero dar el mérito a todas las personas que utilicen escopeta, ya sea M10-14, ya sea las PAS, ya que es más complicado de utilizarlas, pero tiene una elegancia a la hora de hacer kills. O sea,
siempre se verá mejor una kill a corta distancia con una escopeta que con un arma SMG. Y pues bueno, reitero, si tienen la curiosidad o duda de cómo utilizar las escopetas, ya tengo un video en mi canal, pero el que viene, el que voy a hacer la próxima semana, va a estar muchísimo mejor. Es por eso que los invito nuevamente a que se suscriban y activen la campanita para que sean de los primeros en que pueda ver el video. Y pues bueno, sin más preámbulo, aquí les dejo las partes que pude rescatar. Les pido unas disculpas si hay partes en las que se traba o se ve un poco lento, ya que tuve unas cuantas complicaciones, pero bueno, disfruten. Trapped in a nightmare, in my mind everything that I might fear. And I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that could last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way, I'll say it to your face. I say it to myself and I'll put you in your place. And this world is my prey, I kill without a trace. Give a fuck what you say, cause I'll do my way. Make a part for the pain, not enough, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain. You won't ever be the same, grab the wheel, grab the reins. Gotta talk to yourself, scare away all the pain. Who are you? Inside, I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head. The declining mental health. How about you go help out your fucking self? Take control of your life, don't need no one else. It's about time that we all get help from ourselves, like a fucking shelf. Stack the chairs up and find a way to do it all by yourself. We're always deferring to somebody else. The key is to show everybody, don't tell my God. Are we all to blame? We should feel ashamed. It drives me insane. It feels like a game. We all lose and blame someone else cause we feel like they rigged the game. But no, ain't nobody ever gonna stop you. Put your mind to it, nobody will drop you. All the way to the top, never stop you. Got one life to live, so see it right through. Who are you inside? I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head. So dope with the poetry, posted up, it's just a hose of me. Look at this ice and these golden teeth. Stay with my Glock, yeah, I told a piece. 24K for you niggas that's wondering, you niggas blundering. We get the bag and my crew never fumble it. I am not mumbling, look at the game, I'm in front of it. Look at my chain and then look at my ice, man. This shit hella nice, cop just popping your eyes, man. I'm ready to die, bullets on your spine, man. Yo, ass out of time, hope you had a good life. Hope that I die by the soda shit. Go, don't go, did the beat, he made it close and shit. You niggas boring, bitch, I guess I'm boring, bitch. Future me finna hop out the DeLorean, pull up with that strap. Counting hella cash, smoking fucking gas. Bitch, we on the map. Yeah, we fucking trap. And we tone gas. And we get the bag. You ain't in my class. Pull up with that strap. Counting hella cash, smoking fucking gas. Bitch, we on the map. Yeah, we fucking trap. And we tone gas.
you just bought the shit. You ain't got shit that you rap about. I aim the strap at your fucking mouth. I hit a lick on your fucking house. Drug money all in my bank account. If I want shot, then I chase them out. Y'all niggas just fucking chasing clout. I fuck the bitch you stay thinking about, yeah. We did the shit by our fucking selves. We didn't never ask no one for fucking help. Get to the cash, we run out that wealth. Niggas gon' talk, they just mad that me and my boys never fell. Espero les haya gustado este video, no olviden suscribirse, dejen sus me gusta y todos sus comentarios que los voy a estar leyendo todos, así que nos vemos en el próximo video, hasta luego.